Haaix, mienh muoz-doic oc. Naaiv ih hnoi yie duqv deix ndie naaiv, mbuo mienh muoz. Deix ndie naaiv. Yie maaih deix ndie yie aengx oix gorngv taux bun mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv dongh diuh ndie naaiv. Naaiv ih hnoi yie zungv zoux duqv nqaai daaih, zoux duqv qiex hnoi aqv. Mv deix naaiv yie maaiz wuov tengx ganh bun miuh maaiz duqv 7 jaan. Maaiz duqv 7 jaan. Dongh deix ndie dongh hnangv mbuo buatc. Mv deix ndie se dongh hnangv yie ziux ninh maaih ziex nzungh wuov oc. Ninh maaih ziex nzungh, yietc diuh diuh nzungh hnoi deix ninh nyei nduaah hnoi deix hlo hlo wuov. Dongh hnangv yie zorqv fangx nqaapv zuqc bun mbuo mienh muoz mbuo mangc nor se dongh mv diuh naaiv lorqc. Dongh mv deix, dongh mv diuh ndie naaiv se ninh se henv oc. Ninh youc henv ninh tengx duqv mbuo zoux duqv ndie nor ih hnoi naaiv. Maaih deix mienh muoz oc. Mv deix se mienh muoz ninh mbuo heuc yie zoux daaih bun ninh mbuo. Yie zungv ih hnoi taux ih hnoi zungv nqaai aqv. Ih hnoi nqaai nor yie oix aengx ziux diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz mbuo mangc mbuo hiuv duqv ninh nqaai daaih se fungc deix nor oc. Dongh hnangv mv deix se za'gengh ninh hopv yaauc ninh aengx tengx duqv mbuo zorc duqv camv nyungc baengc, zoux duqv camv nyungc ndie naaiv. Mv deix naaiv, dongh hnangv yie zungv zuiz deix bun mbuo muoz-doic mbuo nongc mi'aqv. Maaih deix baav mienh muoz ninh mbuo gorngv nongc deix hopv yaauc, mv deix ninh youc ndaang, ninh za'gengh mbiev mbuo, ninh tengx mbuo zoux duqv yietc diuh ndie-mbiev henv haic nyei dongh diuh naaiv. Nor ih hnoi naaiv yie oix gorngv diqv dien daaih bun mbuo muoz-doic mbuo aengx hiuv duqv camv deix oc. Dongh hnangv yie zungv gorngv mi'aqv, gorngv mingh gorngv daaih mv gunv nor yie oix aengx gorngv ziex daaih bun mbuo hiuv duqv weic zuqc naaiv, mv deix naaiv yie hiuv duqv mbuo camv mienh mbuo oix nongc nyei oc. Mbuo qiemx zuqc nyei. Maaih camv mienh mbuo qiemx zuqc nongc dongh mv diuh nyei. Naaiv se mv diuh naaiv yie mbuo heuc zoux wuov diuh đương quy oc. Yie mbuo heuc đương quy wuov se dongh mv diuh naaiv lorqc. Đương quy se dongh mv diuh. Mv diuh naaiv ninh tengx mbuo zoux duqv camv nyungc ndie, zorc duqv camv nyungc baengc wuov. Gorngv taux haaix dauh mienh muoz mbuo nyei nziaamv aiv oc, mbuo nyei nziaamv aiv nor se mbuo nongc mv diuh ninh hopv ninh la'sic yaauc naaiv. Nziaamv hlang se mbuo maiv nongc mv diuh baac gorngv mbuox mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv se mv diuh đương quy naaiv se camv mienh muoz ninh mbuo maiv hiuv duqv se nziaamv hlang ninh mbuo zungv nongc oc, nongc nor ninh aengx gauh fatv hlang. Dongh mv diuh đương quy naaiv oc. Gan zengv khoa học ninh gorngv daaih đông y ninh zungv nongc. Nor yie gan zengv naaic gorngv daaih bun mbuo mienh muoz liemh nzoih mbuo kaaix mbuo duqv mangc nor video nyei nor mbuo hiuv duqv. Naaiv se dongh mv diuh naaiv ninh tengx mbuo haaix dauh nyei nziaamv aiv nor mbuo ninh tengx mbuo baeng faaux daaih bun ninh pin ciangh dongh mv diuh naaiv. Oc, haaix dauh mienh muoz nziaamv aiv mbuo nongc mv diuh oc. Aengx caux zengv mbuo mienh muoz mbuo nyei nziaamv maiv gaux naaiv lorqc. Mbuo mienh muoz haaix dauh mbuo nziaamv maiv gaux nor taaix mbuo nyei sin mbuo haiz ninh mbuo ganh ganh haiz kouv nor mbuo nongc mv diuh daaih buov hopv zungv yaauc fai se daaih ziemx diuv ninh youc henv. Yie aengx gorngv mbuox mbuo mienh muoz dongh mv diuh naaiv mbuo nyanc duqv benx nyei oc. Mbuo dorh daaih zorpc zengv lai zouv youc benx dongh mv diuh naaiv. Gan zeiv gan wuov gan ziex zei ninh mbuo nongc mv diuh dorh daaih zorpc lai zouv hlaaix, dorh daaih zoux daaih yaauc nyei, ndaang nyei, ninh aengx mbiev mbuo nyei dongh mv diuh naaiv oc. Aengx yietc diuh naaiv yie oix gorngv mbuox mbuo se gorngv taux haaix dauh mienh muoz mbuo nyanc hopv, mbuo nyanc hopv piex oc. Mbuo nyanc hopv piex nor mbuo zungv nongc dongh mv diuh naaiv, dongh mv diuh đương quy naaiv. Nyanc hopv piex mbuo nongc mv diuh. Aengx caux zengv yietc diuh ndau wuov hnangv mbuo mienh muoz oc, mbuo mienh sieqv mienh butv baengc hiutv nor wuov, mbuo butv baengc hiutv, mbuo youc nongc dongh mv diuh naaiv. Aengx maaih yietc diuh se mv diuh naaiv ninh la'sic yaauc doix taux wuov mbuo mienh muoz, mbuo mienh sieqv mienh yungz liuz gu'nguaaz. Mbuo yungz liuz gu'nguaaz se mbuo hopv mv diuh ninh, mbuo nongc mv diuh ninh youc henv, youc yaauc ninh mbiev mbuo nyei kaqv. Caux zengv haaix dauh hnangv nor wuov mbuo mienh sieqv mienh yungz liuz gu'nguaaz mbuo a'kangv mbuo nyei ga'sie ninh mun, ninh maiv longx, mbuo yietc nongc dongh mv diuh naaiv ninh henv oc, ninh tengx duqv mbuo henv dongh mv diuh naaiv. Aengx maaih yietc diuh ninh la'sic nongc jienv se doix taux wuov haaix dauh mienh muoz mbuo mienh gaaix nyei mienh, mienh gaaix nyei mienh, mienh lungh muonz zanc ndorm, lungh muonz mbuo bueix nqormh maiv duqv lo hlaaix, mbuo nongc dongh mv diuh ninh youc henv dongh mv diuh naaiv lorqc. Aengx caux zengv yietc diuh wuov, haaix dauh mienh muoz mbuo nyei buoz-zaux mbungv mun oc, mbuo haiz buoz-zaux mun, buoz-zaux nyuiz se mbuo dorh mv diuh daaih, daaih mv diuh buov hopv lorz mv diuh đương quy naaiv oc, mbuo dorh daaih buov hopv ninh youc henv. Aengx caux zengv haaix dauh mienh muoz mbuo mingh Hnangv mbuo mingh lamc orqc, mbuo bungx, hnangv mbuo mingh lamc, mingh lamc maiv cuotv nor haaix, lorz maiv buatc, lorz maiv buatc haaix joux waac daaih gorngv daaih bun ninh kungx muangx deix. Lorz maiv duqv haaix joux waac gorngv daaih bun ninh kungx muangx deix nor, se diuh naaiv se gorngv haaix dauh mienh muoz mingh lamc maiv cuotv nor haaix se mbuo se dorh diuh daaih mbuo buov hopv mingh kuonv dorh diuh naaiv lorqc. Se yie gorngv diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv. Zungv maaih camv nzunc yie gorngv nyei orqc, yie zungv gorngv camv nzunc nyei. Nor ih hnoi naaiv yie jiex jangx zoux duqv deix nqaai. Jiex jangx zoux duqv nqaai daaih naaiv nyei hnoi maaih mienh muoz ninh mbuo heuc yie orqc, ninh mbuo heuc yie lorz bun ninh mbuo. Nor ih hnoi yie jiex jangx zoux duqv nqaai daaih, nor yie gorngv daaih bun mbuo kaaix mbuo hiuv duqv dongh diuh naaiv. Naaiv yie lorz duqv camv nyei guonv zoux nqaai daaih, zoux nqaai daaih duqv deix diqv dien duqv mv qaax, mv qi, mv siang horc. Naaiv norm yie mbuo heuc zoux siang orqc. Zoux la'kuqv, la'kuqv, qangx mbuo zuqc gorngv se dongh naaiv se, naaiv norm se siang. Mangc mv buatc ni. Dongh diuh đương quy naaiv dongh hnangv yie zungv gorngv camv nyei orqc, yie zungv gorngv camv bun mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv nyei. Yie zungv gorngv camv bun mbuo muoz-doic mbuo hiuv duqv guonv nzunc baav maaih deix mienh muoz, ninh mbuo mangc, zinh ndaangc mangc nyei video nor hiuv duqv nyei guonv nqaang daaih mangc nqa'haav deix nor, meih mbuo aengx maiv nangc hiuv duqv nor ih hnoi naaiv dapv zengv yie zoux duqv nqaai mv deix naaiv yie zuiz bun mbuo mienh muoz nor yie aengx gorngv qiex daaih bun mbuo muoz-doic mbuo hiuv duqv mbuo qiemx haaix dauh qiemx zuqc nongc mbuo nongc. Da'yietv daaih mienh muoz mbuo nziaamv maiv gaux oc, nziaamv maiv gaux mbuo nongc diuh se ninh se la'sic henv, ninh la'sic yaauc, nziaamv maiv gaux. Da'nyeic nyei mienh muoz haaix dauh mienh muoz mbuo gaaic mienh, gaaic mienh, mienh gaaic mienh se mbuo nongc dongh diuh. Aengx da'faam nyei tengx wuov mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo nyei buoz-zaux mun mbuo nongc dongh diuh buoz-zaux mbungv mun naaiv. Yietc kaaix mbuo nongc duqv mbuo buov hopv fai se mbuo daaih ziemx diuv naaiv zungv henv. Caux zengv wuov haaix dauh mienh muoz mbuo mingh lamc maiv tong mbuo nongc dongh diuh naaiv. Caux zengv haaix dauh mienh muoz mbuo nyei nziaamv aiv oc, nziaamv hlang nor se mbuo maiv nongc, nziaamv aiv nor mbuo cingx daaih nongc diuh. Yie gorngv daaih bun mbuo yietc kaaix hiuv duqv oc. Caux zengv wuov gorngv mbuo nyei nziaamv, haaix dauh mienh muoz mbuo nziaamv maiv gaux, mbuo nyei nziaamv maiv gaux se mbuo nongc dongh diuh naaiv, mbuo nongc dongh deix naaiv. Ih hnoi naaiv zungv nqaai nzengc aqv. Ih maaih zengv wuov haaix dauh mienh muoz mbuo, naaiv se đặc biệt se ninh se henv qiex haaix dauh doix taux mbuo maaih mienh sieqv mienh, mbuo yungz liuz gu'nguaaz wuov, mbuo yungz liuz gu'nguaaz se haaix zanc zungv mbuo nyei sin ninh maiv gaengh nzuonx kaqv, mbuo hopv diuh. Diuh naaiv se mbuo gan zengv đông y, đông y ninh gorngv se heuc mbuo mienh muoz mbuo haaix dauh nongc nor mbuo nongc yiem 3 hei taux 3 hei. Hnangv mbuo gorngv yietc hlaax nyieqc oc, mbuo hopv yietc hlaax nyieqc, mbuo hopv liuz yietc hlaax nyieqc nor se fungc gorngv ninh zungv tengx duqv mbuo. 100 buonc baeqv se maaih 95, 96 buonc baeqv se mbuo nongc dongh diuh naaiv, mbuo nongc dongh diuh naaiv se ninh se tengx duqv mbuo, dorh duqv dongh mbuo dongh deix baengc aqv. Weic zuqc diuh naaiv ninh za'gengh zoux ndie henv nyei. Ninh zoux ndie henv. Ninh caux zengv mv deix naaiv se wuov camv-buonc nor mbuo ganh miuh oc, ganh miuh ninh mbuo zuangx camv. Mbuo Iu-Mienh zungv zuangx nyei guonv zuangx maiv nangc camv. Camv-buonc se ganh miuh ninh mbuo zuangx, ninh mbuo gauh fatv zuangx duqv, zuangx duqv daaih maaic. Nor wuov mienh muoz haaix dauh zungv lorz nyei. Guonv ih zanc naaiv norm ziangh hoc, ih zanc dongh norm ziangh hoc nor se maiv nangc maaih aqv. Maiv nangc maaih zuqc zungv aav lamh deix setv ninh nyei, ninh zuangx nyei ziangh hoc, mienh zungv wuov ganh miuh ninh zungv muoqv aav lamh nzengc aqv. Nor se yie oix gorngv daaih an zeiv naaiv bun mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv. Haaix dauh mienh muoz mbuo duqv mangc norm video nyei nor se mbuo hiuv duqv dongh diuh đương quy naaiv. Dongh diuh đương quy naaiv se ninh se yietc norm nzungh zuangx yiem ga'ndiev daaih dongh hnangv yie maaih video yie ziux gorngv naaic ganh miuh ninh mbuo zuangx daaih nor wuov, zuangx daaih guaaic cuotv za'gengh biangh ga'ndiev se yietc norm norm nzungh yie zungv ziux bun mbuo muoz-doic mbuo mangc nyei se dongh naaiv nor oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz mangc. Haaix dauh mienh muoz mbuo buatc nyei oc, mbuo buatc mbuo aengx hiuv duqv dongh mv diuh đương quy naaiv. Mbuo hiuv duqv naaiv se ninh se zoux duqv camv nyungc ndie, zoux duqv camv nyungc baengc nor se mbuo aengx share norm video daaih bun camv mienh muoz deix duqv mangc duqv hiuv duqv se dongh mv diuh naaiv đương quy naaiv se ninh se zoux duqv camv ndie. Nor hoz daaih nzuqc baav ninh mbuo maaih nyei orqc, ninh mbuo mingh lorz duqv nyei nor ninh mbuo yaac lorz daaih zoux duqv ndie yaac tengx duqv ga'ganh. Laengz zingh mienh muoz, haaix dauh mienh muoz buatc norm video zoux daaih zungv nongc duqv zuqc nor mbuo zatv norm like bieqc, share bun camv mienh muoz deix duqv mangc. Haaix dauh maiv gaengh zatv norm nzangc siqv nor, mbuo aengx zatv zengv, zatv daaih mbuo subscribe zengv nor hoz daaih yie ziux duqv norm video kuh mangc nor mbuo aengx yietc kaaix duqv mangc oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz camv. Dongh naaiv. Bye bye.